Ekta afsos ghatna te jagli rati 44 sal mota Vidoho Asumi ke unknown manu pra murai di kena thakia dikhi paise Sahoi Bosti, Khakabodo area, Niuland district te. Bharat Laxman, DCP Crime, Dimapur pra koise ki case tu Niuland Police Station te register kuri kena ase, Section 302 Indian Penal Code niche te. Jagli pra kunba manu ke detained kuri kena statement loi ase aro etia tak tu kun ke bi arrest hua nai koise. Investigation tu etia bi jai ase koise. Hornbill TV pra Sahoi Bosti laga chairman aro deceased family ke bi kotha kurise. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Ekta afsos khobor moikhan jani paise, yate Sahoi Bosti te ja kali 44 sal ke etu murai di kena thaka la khobor. Etu upor te moikhan Hornbill TV bi yate aji Sahoi Bosti te punchi kena etu kinika exactly kinika hoise etu la details jankari kuribo nimite yate deceased la ghor te ahina ase. To moi yate ghor manu khan bi ase aro Sahoi Bosti laga chairman bi ase. First of all, etu apni khan eneka mon dukh thaka time te, afsos thaka time te, eneka time te ahi kena etu khobor khan bi lobole la time bi, etu bhal time bi nohoi hoile bi, aji khobor moikhan jana nisna, etu details bi moikhan jani bole mon ase. Etu nimite, etu muri jala tu kinika exactly kinika time nohoile bi kiman ketia paise, etu bi olop details koi dibi. Apna naam tu Hoka ase, moi Sahoi Bosti laga council chairman ase. To ami la bosti te ekta ghatna hoi jaise. To etu tai la naam tu Vitoha ase. Tai guru business kuri thake. To tai sathi khan logote business karne jai kena aha time te rati 12-1 baji phale ghor te ghuri kena aha time te rasta te manu khan tai ke dao para kati dise. Etu para ami khan bishi mon dukh lagi ase aro etia tu police khan ahi kena verify kuri kena etia tu ami khan suspect thaka khan ke dhuri kena police khan loi jaise, Niuland police. Etia tu tai khan lagai khobor kinka hobo rukhi ase. Ami khan suspect thaka aru etu mura laga phone paise, tate kun kun laga naam ase, etu hisab te police khan dhuri loise, aru ami khan suspect thaka khan bi dhuri kena ami khan police ke di dise. Acha. To etu poila pra bi eku tai relationship nohoi dusra manu ke eneka jhagara kuri kena nohoile bi eneka relationship bia hoina thakishe na kinika, apni khan laga hisab te kinika eneka hua tu, ghatna hua tu? Tai enka kiba bia manu tu nohoi. Ami khan jana tak tu tai tu manu logot jhagara kuri kena enka hoi kena council te fine, tai karne case hua etu khan eku hua nai. Tai laga etu hua ase, etu karne ami khan kinka hoise na koi kena enka bhabana kura ase. Acha. To suspect khan tu kiman jon thakise? Kiman jon khan ke dhuri na ase etia? Ami khan etia suspect kuri kena police dhuri kena loi ja tu pas choi jon ase. Acha. To yate bosti laga ase na dusra bosti laga ase? Etu moikhan Naga manu ase na dusra non locals khan ase? Ami khan suspect kuri kena police khan dhuri kena loi ja tu miya manu khan ase. Naga manu khan tu nai etia tok tu. Hoile bi etia police khan para huda hudi kura time te kun kun ulabo etu piche te janibo. Moi logo etu deceased laga baba bi ase, to tai logote bi ekta duita kotha kuribo. First of all, moi laga heartfelt condolences eneka achanak ghatna hua ja opor te. To etia tu police khan suspect khan ke dhuri loise koise. To apni la side phale pra bi ekta duita kotha kuri dibi. Ami poila visiting tu Hornbill TV aro board members khan aro youth khan sob logo thanks bishi di ase. Ami laga chokra Vitoho Asmi jo kali adha rasta te budmas manu tai ke attack kurise. Etu eneka tu hua tu kitia bi ami huna bi nai, dekha bi nai. Gai guru katia para bi bishi ekdam noha kam kuri dise. Tai laga jindagi eneka dusman kunu logot bi nai. Hoile bi kineka hoi kena eneka accident tai upor te hoise, to ami khan kobo na pare. Hoile bi police khan he tai khan investigate kuri ase. Ami khan bhabna kura tu tai khan help pra aro apni khan side pra help kuri kena etu jaldi right justice dibole hobo niki koi kena ami request kuri ase. To etia moikhan yate Sahoi Bosti laga chairman logo kotha kuri kena moikhan jani paise. Etu unfortunate ghatna ja kali rati etu 44 sal yate thaka mota ke murai dia opor te moikhan details paise aro moikhan jani paise ki etu kali etu ghatna hua opor te suspect thaka khan ke bi etu police khan ahi kena dhuri loise. To etia police khan etu suspect khan ke dhuri kena police station te ase aro investigation tu tai khan exactly kinika hoise etu jai ase koi kena moikhan jani paise. To etu moikhan Dimapur specially yate eneka la ghatna bi bishi huni pai. Hoile bi at this time ja kali laga ghatna tu ekta bishi mon dukh aro afsos laga kotha ase. Moikhan nijor laga bosti te eneka incidents hoi kena moikhan log pa tu. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Harry with camera person Aaron for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne mani aro sai thakibi Hornbill TV.